كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. منظومة القواعد الفقهية للشيخ العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. قال رحمه الله تعالى: فإن تزاحم عدد المصالح يقدم الأعلى من المصالح. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ТӀаккха тахана вай дуьйцун долу, дуьйцун долу байт иза: فإن تزاحم عدد المصالح يقدم الأعلى من المصالح. فإن تزاحم عدد المصالح. Нагахь санна гулделча маслихьаташ масийтта, يقدم الأعلى, хьалха доккху уггар лекхарниг, من المصالح, цу пайданашах, цу маслихьаташах. هذا البيت والذي يليه يتكلم أهل العلم فيها على ثلاث مسائل كبرى. ХӀокху байта, кхунна тӀаьхьа йогӀуш ерг, Ӏелам наха эцу шина байтах лаьцна даккхий масъалаташ толлу цара. المسألة الأولى, дуьххьара долу масъала, مسألة التعارض بين المصالح أو الحسنات. Иза масалихьашна я хьасанаташна царна юккъехь, масала, уьш дуьхь-дуьхьал дар. معلوم أن الأصل في الإنسان أنه يعمل الحسنات. Хууш ду вайна бах, адам, цуьнан основа хилар, цо дика хӀума деш хилар, дика хӀуманаш деш хилар. ويجمع بينها ما استطاع إلى ذلك. Иштта и дика хӀуманаш гулдо цо, шен ницкъ мел кхочу цу хӀуманга. لكن إذا لم يتمكن, делахь цунна ницкъ ца кхаьчча, من فعل إحدى الحسنات, цхьа долуш долу дика дан, إلا بترك الأخرى, важа дитиний бен, فماذا يقدم؟ Муьлха хьалха даккха деза? Или فماذا يقدم? Муьлха цо хьалха даккха деза? الجواب, жоп. مسألة التعارض بين الحسنات لها حالات. ХӀинца хьасанаташа, уьш шиъ дуьхь-дуьхьал деъча, масалан, шиъ дика ду, цаьршиннах муьлха дан деза, харжам хьан хилча, цигахь масийтта хьал ду. الأولى, дуьххьарниг. عند التعارض بين واجب وواجب. Ши важиб цхьаьна деа, масалан, дуьхь-дуьхьал деа. Дуьхь-дуьхьал бохург хӀун ду, то есть шиннах цхьаъ харжам бан безаш ду-кх. يقدم آكدهما, цаьршиннах тӀех чӀогӀа дерг хьалха доккхур ду, وأقواهما في الوجوب, важибехь чӀогӀа дерг хьалха доккхур ду. مثال ذلك, цуьнан масал хӀун ду? نذر أن يصوم يوما. Ша марха кхобур ду аьлла, цхьа де марха кхобур ду аьлла, назар динера цо, обет еллера цо. وقد حل رمضان, мархин бутт а тӀебеа. ХӀинца цаьршиннах хӀара а важиб ду, важа а важиб ду. Хьалха муьлха доккху? فإنه يقدم رمضان. Марха, фарз марха хьалха доккхур ду. لأن فرض رمضان آكد. ХӀунда аьлча цу назарал а тӀех чӀагӀдина ду Рамадан беттан марха. الثانية, шолгӀа дерг. عند التعارض بين واجب ومستحب. Важиби, мустахьабби цаьршинна юкъахь харжам бан безаш хилча, يقدم الواجب. Кхузахь билгал ду, важиб хьалха доккхур ду. مثال ذلك, цуьнан масал, масалан, إنسان عليه دين حال. Стаганна тӀехь ду хӀинца дӀадала дезаш долг. حال бохург хӀинца дӀадала дезаш, шен хан тӀекхаьчча. ويريد التصدق. تصدق. ХӀинца сагӀа дала лууш а ву иза. ДӀадала дезаш декхар ду, сагӀа дала лууш а ву. فيقدم سداد الدين. Цо хьалха доккхур ду декхар дӀадалар. لأنه واجب. Декхар дӀадалар важиб ду. أما الصدقة فمستحبة. Амма сагӀа далар иза мустахьаб ду, иза суннат ду, иза дика ду иза. مثال آخر, кхин масал: دخل إلى المسجد وقد أقيمت الصلاة. Маьждиг чу вахана иза. Маьждиг чу вахана, маьждиг чу ваьлча ламазан къамат дина. فيقدمها على السنة الراتبة. ХӀинца ратиб деш долу суннатал хьалха доккхур ду иза. Масалан, делкъа ламаз дан чу ваьлла маьждига. Делкъа ламазан хьалхара деш долу суннат и ца деш, шен фарз дийр ду цо уже къамат динехь. مثال آخر, кхин цхьа масал. رجل أراد أن ينفق 100 ريال. Цхьанна лиира, масалан, 100 риал дала, я 100 рублей вай ахчанца. فتردد بين بذله لزوجته المحتاجة. Цунна ойла кхерсти, и шен хьашт долуш йолчу, нужда йолуш йолчу шен зудчунна даларний, أو لمسكين, я мискачу стагана даларний юкъахь. ХӀинца муьлххачунна лур ду ца хууш, я хӀокхунна делча хӀун дара техь, я дохучунна делча хӀун дара техь бохуш, فيقدم زوجته, шен хӀусамнана хьала йоккхур ю цо. ХӀунда? لأن النفقة عليها واجبة. ХӀунда аьлча цунна нафакъат далар иза важиб долун дела. الثالثة, кхоалгӀа долу хьал, عند التعارض بين مستحب ومستحب. Шина мустахьаббан юккъахь харжам бан безаш хилча. يقدم آكدهما وأنفعهما وأصلحهما للقلب. Цо хьалха доккхур ду царах тӀех чӀогӀа дерг, цаьршиннах тӀех пайде дерг, цаьршиннах тӀех чӀогӀа дагна, цунна маслахьате дика дерг. أو ما فيه نفع متعد, я шегахь переходной польза эр ду-кх вай, иштта нахана кхин а дӀабоьдуш пайда болуш долу хӀума хьалха доккхур ду цо. أو أفضلهما, я цаьршиннах деза дерг хьалха доккхур ду цо. مثال الآكدية, хӀинца чӀогӀаниг, يقدم آكدهما элира цо. ХӀинца акад дерг муьлха ду? Иза تعارض سنة مطلقة مع السنة الراتبة. Иштта ала мегар ду, я تعارض سنة مطلقة مع السنة الراتبة ала мегар ду. Дуьхь-дуьхьал хили, масалан, вуьшта простой дац, вай любой хенахь дан йиш йолу я хецна долуш долу суннат, цхьана хӀуманца дихкина доцуш. Масалан, я ламазан тӀе хьалхара аьлла доцуш, я цхьана именно цхьана ханца дихкина доцуш, тӀаккха дихкина доцуш долу суннат, тӀаккха суннату ратибай. Масалан, цхьана хӀуманца дихкина долу, я ламаз, масалан, делкъа ламаз хьалхара, я тӀаьхьара, я пхьуьйра ламаз тӀаьхьара, иштта долу суннат. И шиъ дуьхь-дуьхьал дича. والوقت لا يكفي إلا لأحدهما. Хан цаьршиннах цхьанний байта юар йолуш ца хилчи, فيقدم السنة الراتبة لأنها آكد. Сунна ратиба хьалха доккхур ду цо, хӀунда аьлча иза тӀех чӀагӀдина долун дела. ومثال الأصلح للقلب, дагна уггар гӀоле дерг. في قيام الليل هل يجهر أو يسر بالقراءة؟ ТӀаккха цо я гучудоккхур ду, أو يسر بالقراءة, я ша буьйсанна гӀеттина доьшучу хенахь, жахӀранца доьшур ду цо, чӀогӀа доьшур ду цо ша доьшуш долу аяташ, я бисмилла, я къайлаха доьшур ду цо, цо шегахь хӀума дина гучу ца доккхуш. وفي الوقت قبل الجمعة هل يقضيها بقراءة القرآن أو بالتنفل؟ Иштта, масалан, рузба ламаз хьалхара йолу хан, масалан, рузба ламазе дӀавахана, рузба ламаз хан хилале, цхьа сахьт, ши сахьт хан ду, хӀинца и хан ахь муха йойур ю? Къуръан доьшуш я суннаташ деш? ونحو ذلك من الأمثلة, иштта кхидӀа долу масалш. Иза дагна цунах гӀоле дерг хьалха доккхур ду-кх. Ӏелам наха: ينظر ما هو الأصلح لقلبه فيفعله. Шен дагна уггар гӀоле дерг хӀун ду хьаьжна, иза хьалха доккхур ду цо. Масалан, хьо буьйсанна гӀеттина, Къуръан ахь чӀогӀа доьшуш, хьан дагна асар хуьлу-кх цунах, велха дог догӀуш иштта, тӀаккха чӀогӀа доьшур ду. Я гӀийла, масалан, хьулдина, я и чӀогӀа ца доьшуш, дешча, про себя эр ду-кх вай, иштта деш, масалан, чӀогӀа хуьлу-кх хьуна асар хьан дагна, тӀаккха иштта дешар хьалха доккхур ду боху. مثال ما نفعه متعد. Шен пайда кхин а дехьа болуш долчун масал, أيهما أولى, муьлха ду цаьршиннах тӀех тергаме дерг? الصلاة النافلة أو طلب العلم. Ӏилма лахар ду, я صلاة النافلة, я суннат ламаз дар ду? قال العلماء, Ӏелам наха: يقدم طلب العلم, хьалха доккхур ду Ӏилма лахар, لأن نفعه متعد, хӀунда аьлча цуьнан пайда дехьа болуш бу. Кхечу нахана, масалан, дӀахьоьху, кхечунна дӀахьоьху, иштта дӀадоьду иза. ТӀаккха хӀокху бухахь таӀликъехь далийна цо Ибн Вахбо, бах: كنت بين يدي مالك, имам Маликан хьалха вара ша, فوضعت ألواحي وقمت أصلي. Шен язъеш долу дечкаш вахьа а яхкина, ламаз дан хӀоьттира ша. Имам Малика элира: ما الذي قمت إليه بأفضل مما قمت عنه؟ Хьуна шена дӀахӀоьттинарг ма дац, хьо шех хьалагӀеттинчул гӀоле аьлла. То есть, Ӏилмалла тӀех деза ма дац ахь хӀинца деш дерг аьлла. مثال الأفضل, дезаниг, цунна масал. عند تعارض الاعتكاف مع قضاء حوائج الإخوان. Нагахь санна иӀтикаф дарра а, тӀаккха вежаршна церан хьаш, церан нуждаш кхочушъярра а юкъ нисделча, и шиъ цхьаъ хьалха даккха дезаш нисделча, فيقدم قضاء الحوائج, хьалха доккхур ду вежаршин, бусулбанехан хьаш кхочушдар. وهذا قد يدخل أيضا فيما نفعه متعد. Иза шен пайда дехьа болуш долчу хӀуманна юкъа даха там болуш ду. وقد ورد في حديث ابن عمر رضي الله عنه مرفوعا. ТӀаккха Ибн Ӏумарера деана, элчано элира аьлла, марфуӀ аьлча, элчанна тӀе хьаладигана. ولأن أمشي مع أخ لي في حاجة. ТӀаккха суна вахар ма деза, أحب إلي من أن أعتكف في هذا المسجد، يعني مسجد المدينة، شهرا. ТӀаккха ولأن أمشي مع أخ لي في حاجة, сайн вешин хьашт кхочушдеш цуьнга вахар, цуьнца вахар ма деза суна, أحب إلي, и тӀех дукха дезаш ма ду суна, من أن أعتكف في هذا المسجد, хӀокху маьждиг чохь ас иӀтикаф дечул а. То есть, и мичахь ду хьуна иӀтикаф деш долу, Масджидул Мадина, Мединатехь долу маьждиг чохь. شهرا, цу чохь баттахь иӀтикаф дечул а дукха ма деза шена аьлла. الرابعة, доьалгӀа дерг. التعارض بين فرض العين وفرض الكفاية. Фард Ӏайни, фард кифая, и шиъ дуьхь-дуьхьал деъча, يقدم الآكد, чӀагӀдинарг хьалха доккху, وهو فرض العين, иза фард Ӏайн ду. مثاله, цуьнан масал: بر الوالدين, ден-ненан муьтӀахь хилар, والجهاد في سبيل الله الذي لم يتعين, иштта Делан некъахь деш долу джихӀад фард Ӏайн доцуш долу. Муьлха хьалха доккху? يقدم البر بالوالدين, хьалха доккху ден-ненан муьтӀахь хилар. لأنه فرض عين, иза фард Ӏайн ду. ДжихӀад фард кифая долчохь, то есть оборонительный доцуш, наступательный джихӀад долчохь. ТӀаккха الخامسة, пхоьалгӀа дерг. التعارض بين المصالح. Маслахьаташна юккъахь таӀаруд хилча, يقدم أعلاها, тӀех лекханиг, дезаниг хьалха доккху. فتقدم الضرورية, дарурия хьалха доккху, то есть الضروريات الخمس، ثم الحاجية، ثم التحسينية. Уьш дӀадаханчу урокехь дийцира кху. مثال ذلك, цуьнан масал: هناك حاجة للبيع والشراء. Кхузахь, масалан, нужда ю, и нужда йохка-эцарехь ю. لكن بيع هذا الشيء كالسلاح. Делахь хӀинца и хӀума йохкар герз санна, масалан, في زمن معين, цхьа билггал заманехь, أو مكان معين, цхьа билггал меттехь, فيه إضرار بالمصلحة الضرورية. Иза маслахьату дарурия, цунна зе хир ду и йохкича. وهي حفظ النفس, иза стага шен дегӀ лардар ду, шен са лардар. И шен са лардарна зе дийр ду цо йохкича. فيمنع من ذلك, тӀаккха эцу хӀуманах юхатухур ву. لأنها تعارضت المصلحة الضرورية والحاجية. ХӀунда аьлча кхузахь маслахьа дарурияй, хьаджияй дуьхь-дуьхьал деана, فتقدم الضرورية, дарурия хьалха доккхур ду. مثال آخر, кхин масал. نهى الشرع عن قتل النساء في المعركة. ТӀаккха шариӀато нахью дина зударий байар тӀамехь, لكن المرأة إذا قاتلت أو كان لا يمكن الوصول إلى الرجال إلا عن طريقها, амма нагахь санна зуда ша тӀом беш ялахь, я и зуда йийча бай, цу стегаршна тӀекхочур бацахь, جاز قتلها, иза йий мегаш ю боху. لأن النهي عن قتلها, хӀинца и ма йий аьлла и запрет, من المصالح التحسينية, масалихьу тахьсиниях ду иза. وقتال الكفار المقاتلين, амма керстанах, тӀом беш болу керстанах, цаьрца тӀом бар, من المصالح الضرورية أو الحاجية. Я дарурия, я хьаджиях ду. ТӀаккха дарурия, хьаджия, тахьсиния долуш долу маслахьаташла лекхар ду элира вай. مثال آخر, кхин масал. سب المسلم لآلهة الكفار مصلحة. Керстанехан цара шайн божествашна, уьш царна яппар яр, уьш поносить бар, церан и делий бу бохуш болу, масалан, идолаш, иштта иза маслахьат ду цигахь. وترك الكفار لسب آلهتنا مصلحة. ХӀинца хӀокхахь гӀалат ду шуна. وترك الكفار لسب آلهتنا. ХӀинца керстанах вай делашна яппарш яр Ӏаддитар иза маслахьат, вай делий дукха ма баций, вай делий. Вай АллахӀ цхьаъ ву. Цундела لسب، وترك الكفار لسب إلهنا алар ду иштта. ТӀаккха аса сара жайна яздина волчу шайхин, Мансур Сакъуби дӀа а яхьийтира иза. ХӀара иштта гӀалат отпечатка хилар хӀокхахь, печатный, печатать дечкан йийна ю иза. Ша шайхо йийна яцара. Цо иштта нийса ду элира. لسب إلهنا مصلحة, иштта, может, тӀейогӀуш табахь хилахь хийца а там бу цара. لسب إلهنا مصلحة. ТӀаккха وترك الكفار لسب إلهنا مصلحة. А керстанах вай Далла яппарш, церан вонаш ца дийцар, и Ӏаддитар, иза маслахьат ду. وهنا نقارن بين المصلحتين. ХӀинца ши маслахьат дусту вай. والمصلحة الأكبر, уггар доккха долу хӀинца шина маслахьатан юкъахь, تركهم لسب إلهنا. Цара вайн Далла яппарш яр Ӏаддитар ду. ولأجل هذا نهينا عن سب آلهة المشركين. Цундела АллахӀ Дала вайна нахью дина цу мушрикнехан делашна яппарш яр. ХӀунда и яппар яр ца магарна дац иза, делахь, كي لا يكون ذلك وسيلة لسب إلهنا. Иза массанхьа алихӀа долчохь илахӀ ду шуна. Иза ца хилархьама средство, некъ цара вайн Далла яппарш яр. То есть вай дӀа аьлча цара дуьхьал олуш, и ца хилийтархьама АллахӀ Дала нахью дина. АллахӀ Дала боху: ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. Церан майя бах яппарш АллахӀ воцуш цара шайна Ӏибадат деш болчарна. Яппарш майя, тӀаккха цара цхьа а Ӏилма доцуш шайгахьа, шайн мостагӀаллица АллахӀана яппарш йийр ю. Цара и АллахӀана яппарш йийр йолан дела, ца магийна вайна церан харц делашна яппарш ян. مثال آخر. КхидӀа долуш долу кхин масал. АллахӀа боху, قال تعالى: ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات. Шух ницкъ ца кхаьчнарг, цунна ца карийнарг, масалан, ницкъ бацахь, цунна даьхни ницкъ хуьлийла иза, аьтто бацахьа, бусулба муъмин цӀена зударий бахкабан. فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات. ТӀаккха шайн куьйга дола дина болуш болу, то есть кхузахь наложница бу буьйцуш берш, уьш бахкабе боху, то есть бусулба болуш болу. فهنا مصلحتان. Кхузахь шиъ маслахьат ду. حفظ النفس من الزنا, зинах шен дегӀ лардар, وهي من المصالح الضرورية. ХӀинца и дегӀ лардар, са лардар шен, иза مصالح الضرورية ма дара вай. وترك نكاح الأمة. ШолгӀа дерг хӀун ду? Иза лай, рабыня ца ялаяр, цуьнца никахь дар Ӏаддитар. وهي من الحاجية. Иза хьаджиях ду иза, مصالح الحاجية ду. فعند التعارض تقدم المصلحة الضرورية. Нагахь и шиъ дуьхь-дуьхьал диъчи, مصالح الضرورية хьалха доккхур ду, то есть зина дитар. وهي خوف الوقوع في الزنا. Иза зина дарш, зинага вожан кхерар ду иза. ولأجل هذا أجيز للحر. Цундела и бахьана долуш, маьрша волу свободный стагана магийна نكاح الأمة, рабыня ялаяр, عند خوف العنت, нагахь санна иза кхеравеллехь, то есть зина дар, къа дар, эцунах кхеравеллехь. Цундела, масалан, рабыня ша ялаяр, дарура, مصالح الحاجية и далахь а, тӀаккха вай зина дар مصالح الضرورية хилар, حفظ النفس, шен дегӀ лардар. Иза шиъ дуьхь-дуьхьал диъчи, рабыня яр хӀара-м, хӀара ца ялош со Ӏийр ву, хӀара а ца ялош Ӏийр ву со аьлла. И Ӏийча, масалан, зина дан герга валахь, лучше и рабыня схьаялор ю цо. Шен цуьнца никахь дийр ду цо. Ткъа цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.